Bolesław leśmian do siostry. Spałaś w trumnie snem własnym, tak cicho, po bosku. Nie wiem, czy wszystkich naraz pozbawiona trosk. Śmierci taka zdrobniała, niby lalka z wosku. Kocham ten ubożuchny, ten zbolały wosk. Trup jest zawsze samotny, sam na sam z otchłanią. Właśnie ja, twój brat, suknię tobie sprawiłem za dużą i tanią. Suknię na tamten świat. W każdym zgonie tkwi zbrodnia, co snem się powleka. Chociaż zbrodniarza brak, wszyscy winni są śmierci każdego człowieka. O tak, na pewno tak. Winnych wskazać potrafię i nikt się nie broni. I ten. I ów, i ja sam, ja najbardziej, choć wiem, że i oni, i ja, i oni znów. Wina wszystkich na oku, milcząca, zbiorowa, a my mówimy los. Niech od złego Bóg żywych i zmarłych zachowa. Módlmy się o to w głos. Tak się lękam, że jesteś wciąż głodna i chora, że złą otrzymam wieść. I że przyjdziesz z zagrobu któregoś wieczora i szepniesz Daj mi jeść. I cóż wtedy powiem? Nic mówić nie trzeba. Niech mówi za mnie Bóg. Siostro, już w całym świecie nie ma tego chleba, co by cię karmić mógł. Trumna twoja spoczęła w ciężarowym wozie. Pamiętam, nudny wóz. A była niedorzeczność i drwina w tej zgrozie. I był nieludzki mus. Bałem się, że cię żywcem oddamy mogile w złym, letargicznym śnie. I ktoś wtargnął do wozu i rzekł, że się mylę i uspokoił mnie. Czekałem, aż wóz ruszy, by wleccie do miasta. W skwar słońca skrzypnął wóz. Drgnęła trumna, a była godzina dwunasta. Żelazny zagrzmiał kłus. I sam nagle w tym słońcu musiałem pozostać. Patrzyłem szynom w ślad. Świat się zmniejszył na zawsze o twą drobną postać i zmalał cały świat. I myśl wątła do mojej wsnuła się żałoby, niby pajęcza sieć. Myśl, że nie ma na świecie tak drogiej osoby, bez której nie można żyć. Noc przy zmarłych spędzona nazywa się pusta, brak tego, o kim łukasz. Zgniją oczy i wyraz tych oczu i usta. Śmierć patrzy w kość, nie w twarz. Wiem, że gniesz nabożnie i że wśród ciemnoty pośmiertny dźwigasz krzyż, lecz nie śmiem do podziemnej zaglądać golgoty, by sprawdzić, jak tam śpisz. Strup trzeźwieje, wyzuty z krwi i upojenia, już złudzeń ani krzty. A może Bóg omija twój zgręz bez imienia i nie wie, że to ty? Boże, odlatujący w obce dla nas strony, powstrzymaj odlot swój. I tul z płaczem do piersi ten wiecznie krzywdzony, wierzący w ciebie gnój.